Jadi kita coba naik lift siring buhannya lah. Sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kita masuk ke lantai 4 berarti. Kita coba aja. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini kita ada di atas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Pagi menjelang siang ini ulun handak membawai pian bejalanan ke Menara Pandang menaiki lift. Nah, buhan pian pasti banyak yang belum tahu liftnya sudah bisa digunakan atau sudah beroperasi. Hai. Artinya liftnya yang sudah diolah kemarin itu sudah beroperasi dan bisa digunakan untuk naik ke atas menaranya yang paling atas tuh nah. Nah, jadi kawa buhan pian handak naik lift. Cuman itu ada jam-jam tertentunya dibukanya supaya jangan apa jar urang tuh lah, mentes dulu kemungkinan masyarakatnya kena tertib kah kada kah handak naik ke atas. Jadi diolah jam-jamnya antara Senin sampai Jumat, habis itu Jumat, Sabtu lawan Minggu. Nah, jam bukanya lebih kayapa supaya tertib lah jar urang tuh ya lah. Baiklah, izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan. Mudah-mudahan pian diberikan kesehatan, kemurahan rezeki, dilancarkan segala urusan, dimudahkan segala hajat pian, apa dikabulkan hajat-hajat pian lah, sehat seberataan sekeluargaan, dan selalu dikabulkan hajat buhan pian seberataan. Nang garing mudahan lakas sehat, nang sudah sehat lakas bisa beraktivitas lagi. Sebelumnya ulun minta maaf, mohon maaf lahir dan batin, minal aidin wal faizin lah. Mudah-mudahan kita semua selalu diberikan kebaikan di bulan Syawal ini jua. Mudah-mudahan puasa pian semalam lancar, Ramadan pian lancar, dan setarus-setarusnya lah. Mudah-mudahan rezeki kita banyak seberataan. Amin amin ya rabbal alamin. Buat buhan pian nang balum subscribe Banjarmasin Channel, bisa subscribe mulai hari ini, wahini, jam ini jua. Nah, jangan lupa like, share, komen, lawan picik logo loncengnya biar setiap ulun upload video hanyar pian bisa tahu. Untuk informasi Banjarmasin sekarang, nostalgia atau apapun. Baiklah, kita tadi start dari menara, dari Tugu 0 kilometer lah. Habis itu kita langsung ke Siring, Menara Pandang, parkir di situ. Kebetulan ulun ini masih hari Sabtu pagi, jadi rami sudah karena masih hari libur Lebaran. Ini ulun rami banar, takajut jua mah raminya jar ulun lah. Sekalinya dasar bujur rami. Umpati tarus video ulun, jangan pian skip-skip, kena pian rugi. Mudah-mudahan video ini ada manfaatnya hagan pian seberataan. Ulun hanya menginformasiakan bahwasannya lift yang ada di Menara Pandang sudah bisa digunakan untuk masyarakat umum. Ulun sudah mencobai, bila pian balum, pian bisa menyaksikan ulun lah merasainya jar urang tuh, pian tuh naik virtual. No. Ayo pian umpati dulu lah, kita lagi kita sampai. Cekidot. Lift sudah dibuka. Kita coba naik lift siring buhannya lah. Kita cobai aja yang sudah tuntung. Nah, ke manakah akhirnya ke lantai 4 itu? Jadi kita cek dulu buat buan pian nang balum pernah atau nang balum suah. Nah, ini ulun bawai pian ke lantai 4 gedung Menara Pandang. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini kita ada di atas siring Menara Pandang lah. Kalau buhan pian belum bisa ke sini, sudah menggunakan lift bisa. Ini jarang loh orang yang sudah tahu. Nah, jadi kita bujur-bujur hari ini kawa memandang Sungai Martapura lewat atas Menara Pandang lah. Nah, ini ulun ini masih ada waktu sekitar 10 menit lagi sebelum tutup jam 10, eh, jam 11, karena jam 11 sampai jam 16 itu istirahat, habis itu buka kembali. Wah, keren banar nih. Jadi buan pian esok yang handak ke sini hari Minggu bisa ke sini lah. Nah. Tuh. Sangat, sangat, sangat exciting. Ya, orang Banjar tuh luar biasa. Nah, itu menara, eh, Tugu 0 Kilometer lah. Jadi di bawahnya nih kita bisa melihat langsung ke Sungai Martapura. Itu Hotel Batung Batulis. Siring 0 Kilometer lah. Nah, di sini ada jua beberapa pengunjung yang naik ke atas. Masya Allah, akhirnya ulun kawa naik ke atas lah. Nah, buhannya. Jadi bila buhan pian handak ke sini, bisa langsung menggunakan lift yang baru dibikin nih. Padahal lawas pang sudah tuntung, tapi hanyar dioperasikan. Kada tahu ulun tanggal berapa. Nah, ini jadwalnya. Pian bisa baca Senin sampai Jumat dari jam 8.30 sampai 1.30 istirahat, habis itu jam 3 buka lagi sampai jam 9 malam. Sabtu Minggu jam 7.30 sampai jam 12.30. Habis itu 12.30 sampai jam 3 istirahat, eh, jam 4, jam 4 sampai jam 9 lagi lah. Nah. Eh, dadah dulu. Nah. Ini kakaknya yang mana kakaknya? Oh, yang ini. Nah, itulah. Oke, kita turun. Omnya capek. Kita turun lah. Kita hanya menginfokan lawan buhan pian. Kalau liftnya sudah bisa dipakai untuk naik ke atas rooftopnya. Ini ada ading-ading dua. Nah, dari mana ikam, Ding? Mulai mana rumah? Di Kapuas. Dari Kapuas? Heeh. Wih, jauhnya. Tadi pagi kah datang? Kemarin. Nginap? Nginap. Oh iya. Om duluan ya. Ya. Ayo, kita masuk lagi dan kita turun ke lantai 1 lah. Nah, kita coba menikmati. Luar biasa. Alhamdulillah. Terima kasih untuk para yang pihak berwenang lah, sudah bisa kita masyarakat menggunakan liftnya, walaupun masih dibatasi jam-jamnya. Tapi itu bagus, biar kada semerawut untuk menjaga jua, biar liftnya bisa lebih awet, lawan masyarakat jua bisa teratur datangnya. Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah. Om, mantap banar, Om lah. Tanggal berapa dibukanya, Om? Mulai hari ini. Mulai hari ini? Hari Sabtu nih? Berarti ulun beruntung lah. Banyak kah sudah naik, Om? Sudah lumayan. Lumayan lah. Aduh, nah buhannya. Dari mana dia? Banjarmasin Channel, Om. Oh, benar. Inggih, YouTube. Inggih. Alhamdulillah ulun pas hari ini ke sini nah. Terima kasih banyak, Om lah. Ntar ya lah. Oke. Nah, ternyata dibukanya mulai hari Sabtu, hari ini tadi ulun datanginya. Nah, jadi ulun ini termasuk orang nang beruntung. Padahal ulun kada tahu bahwasannya lift ini bisa digunakan sudah. Padahal jar ulun tadi sudah lawas kira-kira, tapi kenyataannya hanya hari ini Dan ulun adalah termasuk orang yang pertama lah. Iyalah, walaupun jar orang ada banyak, tapi ulun termasuk orang yang pertama di hari pertama liftnya bisa berfungsi. Nah, jadi ulun mahabarakannya lawan buhan pian nih, apa jar orang tuh, awal-awal hari. Nah, jadi esok amun pian hari Minggu bejalanan ke Siring, santai lari pagi, jogging atau segalanya ya lo, kulineran. Nah, pian bisa langsung merasakan naik ke atas di Menara Pandang tadi lewat lift yang diolah sudah. Ah, bagus banar lah. Alhamdulillah, semalam ulun sempat jua pang menagur pabila jua lift ni dibuka. Akhirnya sudah bisa dibuka. Nyaman liftnya, ganal, luas, dingin ha pulang, kada panas gitu nah. Nah, Patih lawan mamanya bejalan mencari abut, kada bepadahan abahnya naik. Ulun kada tahu inya bedahulu tadi ulun parkir kendaraan lo, habis itu naik ulun, sekalinya ulun bejalanan situ nah, sekalinya liftnya dibuka. Naik ai dulu ulun menyempatakan jamnya sebelum tutup. Wah, itu. Ayo kita bejalanan sedikit lagi lah, bekujuk-kujuk di Siring Menara Pandang. Ada apa aja di hari Sabtu ini? Umpati ulun. Check it out. Eh, lain, ikat rambut. Awas tabrak, awas. Wah, kerupuk. Handak goyang lagi aja nih. Wah, cila dijual kerupuk. Iya, teh. Iya, Mak. Kenapa kada kawa? Tinggal naik kok. Tuh, nah. Nah, banyak wadai. Ada wadai. Ayo, Mak. Kada. Nah, ini ada kaos oleh-oleh. Ba apa itu? Bapara kah? Hah? Om, ini tulisannya apa, Om? Bapara kah? Bapara bisa, bamara bisa, sama aja. Ai. Oh, bamara. Ini M lah, batis nih lah. Nah, ini kaos oleh-oleh Banjarmasin. Ini setiap hari Sabtu Minggu kah, Om? Sabtu Minggu. Sabtu Minggu kalau biasa sore. Tetap di sini, Om? Iya. Oh, tetap di sini. Kawa nyablon di sini kah, Om? Kalau bahannya stoknya yang sudah ada bisa. Oh. Jadi kita kaos polos ada bahan sablon. Jadi kalau misalkan ukurannya nggak ada kan, bahan sablonnya ada, nah kita buatkan langsung. Oh, kayak itu. Nah, 10-15 menit jadi. Iya kah? Sumatnya? Iya. Ada bahan sudah tersedia, kaos polosnya. Kaos polosnya ukuran dari ukuran berapa, Om? Minta maaf, Om, lah, maaf nah, nggih. Dari ukuran S, S. Sampai double XL. Double XL ada. Wah, jadi kalau orang ganal nih. Dan Cotton kah, Om? Inggih, dari katun combat, Katun sampai combat. Yang bambu yang kualitas. Kualitas yang high. High-nya. Ya. Nah, untuk harga bolehlah betakun ulun, harga berapa, Om? Yang paling bawah berapa? 85. 85 itu sudah lawan Sablon. Sablon. Oh. Kalau yang paling bagus bahannya? 175. 175. Dengan panjang katun bambu 24 S. Adalah contohnya bahannya, Om? Ada. Umpat melihat pang, Om. Kalau bambu 24 yang pendek ya. Ya. Nah. Awak ulun hirang karena gila begawi. Akaya. Bambu yang 24. Nang japep lah. Iya. Oh, iya, iya. Ini 150 kalau sama sablonnya pendek. Sama sablonnya. Iya. Dingin bahannya lah. Iya. Antibakteri kalau bambu. Antibakteri lah. Nah. Jadinya kada bau, Om, lah, Mas, iya, yang kayak itu tuh. Kalau di lokal nggak ada bahannya. Nah, itu, Om ai. Ulun biasanya nukar kenapa bila sedang lawas, bau masamnya. Iya. Oh, jadi ini no bakteri nih, iya, antibakteri. Antibakteri. 150 sudah lawan sablonnya. Yang 24 S. Yang 24 S. Yang pendek. Ya, yang 30 S ada. 30 S. Lebih tipis kan? Lebih tipis. Harganya juga lebih murah dari Termurah daripada ini. Yang pendek bambu 135. 35. Ini terharga. Kalau pian mendesainakan kalau, Om? Kalau custom, Custom beda harga. Beda harga. Beda harga. Tapi kalau pian sudah punya Misalnya lah orang handak befoto dari foto situ kawa lah, Om. Dari foto, dari misalkan orang befoto nih kan ada file nih. Heeh. Bisa lah itu menjadikan gambar. Bisa, fotonya tuh di sablon bisa, atau pian punya desain sendiri bisa. Cuma kada bisa di hari yang sama. Di hari itu jua jadi kada bisa. Enggak. Oh. Satu besok lah, 1 atau 2 hari. 1 atau 2 hari. Wah, mantap banget nih. Mana gantungan kunci mah? Oh, ini gantungan kunci jua ada. Wah, kreatif banget sekalinya orang Banjar ada nah. Wah, hanyar tahu. Nah, inilah gantungan kunci berapa nah? Gantungan kunci 12 ribuan nih. I love Banjarbaru ada. Banjarmasinnya ada, Tabalong ada. Wah, ini Kalsel nih. Belum semua tapi ada Tabalong, Banjarbaru, Batola ada. Produksi sendiri. Di mana pian goyang? Di rumah aja. Pian siapa gerang ngaran, Om? Hah? Budi kah? Malah. Ya, kita nih memang sudah lawas sebenarnya. Iya. Cuma ganti brand aja. Iya, ganti brand kah? Dulu B Banjar. Iya. Yang jersey sasirangan. Iya. Ini nah manis aja nah. Nah, ini peta Banjar kah? Peta Banjarmasin. Banjarmasin. Lima kecamatan kan. Ii. Nah, ini Om ai, ulun ini Om ai YouTube Om ai khusus Banjar lo. Kah bujuluran melihat ampun pian ini mantap banar. Oh, miniatur Kuningan kah? Itu bahan dari paper, Om. Permisi Om nah. Oh, by paper. Nah, ini ada Menara Pandang nih. Apa-apa nih Om? Menara Pandang. Pasar Terapung. Pasar Terapung. Bekantan. Lawan ikon kota Banjarmasin lah. Itu pun kita bikin sendiri. Bikin sendiri jua. Bikin sendiri. Cetak sendiri. Iya. Wah, jadi buhan pian kalau handak mesan banyakan bisa di sidin. Ah, muk. Nah, muk berapa nih, Om? Muk 35. Muk 35. Menara Pandang lah. Iya. Nah, Banjar. Wah, cantik banar nah. Ada Nanang Galuhnya. Ini peta. Nah, ini peta Banjarmasin. Topi. Ini topi. Lah, lama buluan nih lakas banar kena nih. Iya, memang terus sendiri, Om. Ini mesin topi. Ini mesin topi lah. Iya. Ini plastisol kah, Om, bahannya nih? Bukan, DTF, Om. Oh, DTF. Ini mesin muk. Mesin muknya. Oh, jadi kawa langsung di sini buhannya lah, mesen muk langsung sini cetak, Om lah. Iya, ini kaos. Ini untuk pressnya, kaos, sablonan kaos. Tas. Ini tas. Nah, ini tas nih kalau yang buhan pian habis belanja karena bisi tas kantong kresek bisa pakai ini. Hah, alhamdulillah mah mantap banar ih. Ini sasirangan kaosnya. Ini culupan kah? Print kah nih? Sasirangan. Kaos sasirangan. Bikin asli nih, Om. Lokal, lokal. Asli nih maksudnya kada cetak. Bukan. Celup. Bukan. Bukan TD, bukan. Iyalah. Nah, kaos sasirangan. Jadi memang sasirangan nih. Iya. Nang begatah-gatah tuh jua. Iya. Tapi ini pengrajin kita memang kerjasama dengan pengrajin. Oh. Sasirangannya. Kalau yang lain kita produk sendiri. Produk sendiri selain sasirangan lah. Apalagi Om ada, Om? Itu tadi aja lah. Kaos, topi, tas, gantungan kunci, gantungan kunci, miniatur. Miniatur. Selain 85 tadi harga kaosnya berapa, Om? 85, dari 85 yang combi 30. Combi 30. 85, 100 ada? 100 yang 24. 24 S. 24 S 100. Oh, itu ada harganya. Nah, ini harganya belum teringat. Nah, ini nah lah. Jadi pian gak usah betakun lagi, di-pause aja, di-pause. Nah, itu harganya. Nah, itu. Wah, banyak nah ini banyak. Ini stok bahan lah. Bahan sablon. Bahan sablon untuk kaos. Kalau misalkan Nggih. Bahan sablonnya pilih, ukurannya tinggal kaos polosnya. Stoknya. Oh, stoknya warna putih, hitam. Ini kaos polos dia nih. Abu-abu. Biru. Wah, mantap ya. Kaos polosnya. Kaos polosnya bisa dipilih ukuran. Bambu. Ini bambu. Bambu, bambu. Nah, ini yang combed. Ini yang combed. Itu bambu. Ini combed. Wah, mantapnya. Mau pesan ke mama baju? Ulun ini mah handak maulah anu baju YouTube ulun ini nah. Nah, ini hiasan dinding ini cocok banget nih. Sagan di kafe bisa, di warung pian bisa, di kamar jua oke nih. Nah. Sablonnya bahan sablon, bahan kaos. Oh, bahan kaos nih. Ya, sablon. Oh, timbul banar lah. Ya. Wah, bahannya bagus banget bahannya. Ininya MDF. MDF lah. Kalau mau pesan tuh bisa. Nah, boleh pesan itu nah, sini open BO. Astagfirullah, open BO. Open BO baju oleh-oleh buhannya lah, jangan negatif ya. Ya, anu di sini nih apa kreatif kalau. Jangan selalu berpikir negatif. Hilangkan citra negatif. BO itu ternyata Baju oleh-oleh. Booking order baju oleh-oleh. Nah. Masya Allah, Om Budi lah. Sukses, Om lah. Amin, amin. Bakul bervariasi ya, harganya ada yang 30 ribuan, ada yang 15 ribuan, Oh. Ada yang sudah kita kombinasi ya harganya beda lah, agak naik dikit. Yang baplastik itu lah. Ya, yang plastik, yang ada sasirahannya. Jadi harga bervariasi. Ya. Bisa lah ditawar jar penonton ulun betakon kira-kira. Penonton bisa kita, makanya ada harga, ada barang, ada harga. Harga, ada barang. Silahkan aja kalau cocok. Kalau cocok, angkut. Ada lebihan dikit dari pengrajin juga kita ada cukup, bagi-bagi lah. Nah, jadi kalau bisa tuh harus ditawar gin. Ya, kalau bisa tuh Kalau bisa kada usah ditawar karena harganya 15.000, 35. Pian sekali duduk di warung 100. Ih, siapa ada? Di coffee shop lah. Dah. Nah, pian membantu UMKM. UMKM. Sidin kada sagan apa-apa, sagan hidup jua. Ya Allah nah. Apabila lagi kita mencintai produk kampung sorang, amun kada kita nih di kampung purun kan harus pakai jua. Nah, ini cocok wadah buah buahnya nah. Ya, ini dari Paikat kah? Dari Paikat. Nah, dari Paikat. Kalau bahasanya tuh ubak kalau ini. Oh, kan iya, iya, iya. Inggih, di tangahannya tuh leh. Ya, lain nang di papasnya tuh. Dulu kan artinya ini kan dibuang orang aja kalau hari itu. Sekarang kan kalau nah ada ibaratnya apa pelatihan-pelatihan, nah itu membantu juga. Ada Siapa rajin meolahkan pelatihan tuh anu? Ada dari dinas. Dari dinas lah. Koperasi apa? Koperasi dari dinas lah. Perdagangan banyak. Nah, ini nah, topi kita munyun topi purun kah? Nah, topi purun. purun. Nah, ini ngarannya tupi purun, lain pian nang purun lain. Nah, masya Allah. Berapa tupi purun ini, Paman? Oh, topi purun murah aja itu 15.000. Nah, 15.000 betopi. Coba pian nukar di Duta Mall berapa harga topi? Masya Allah lah. Nah, topi purun 15.000 aja murahnya. Kada sawat nukar sepiring soto, kada cocok, kada mayu nih tuh. Kada cukup. Separuh soto kada cukup. Nah, lah, nah ini Dayak nih. Nah, ini. Ini Kaltim lo nih. Ini dari kita Banjar, tapi motifnya kan Dayak sama aja. Oh iya, ini anu, ini atas pada Kandangan lah buhannya lah nih. Dayak Meratus nih. Dayak Meratus nih. Dayak anu. Nah, bagus-bagusnya nah. Tas apa nih ngarannya? Tas manik kalau tas manik. Ini kalau betarik-tarik kayak itu buhannya lah. Nah, itu tadi lah buhannya lah sedikit informasi di mana di Siring ini setiap harinya juga ada para UMKM itu berbuka toko atau membuka tenan-tenan berjualan, misalkan kayak oleh-oleh, merchandise, atau kayak apa itulah, produk-produk lokal UMKM kayak yang ampun Om Didi ini nah, Acil Bakul ngaran stand sidin nih ya lah, jadi khusus berjual bakul purun, pekat, dan lain-lain. Nah, kayak Om Budi tadi khusus kayak baju-baju. Nah, ayolah pian. Terima kasih atas perhatiannya. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.